Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Raja, raja. Aqa-k ijj n client USB. Dags ijj n tnayen iɣennijen. Tmenniɣ a k-ɛejben. Bravo xam. Aqal-aɣ seg lmeɛqul. Tameddit-a ad skarteɣ iɣennijen-nni i YouTube. Maca ur tettu ci, rẓem leḥsab g lbank, tsekd-ayi-d numiru-nnes. Hey! Tfu, Allah ixxri-ha sselɛa. Kker tzeǧǧeɛ di zznaqi waḥ jid ur di jnwa k-ismun. Tenwa isekki. Ala tuj. Wa ɣam min ɣa tegged a Amina. Wa ɣam ula mani ɣa taḥeḍ. Qa netta itraja ɣa melmi ɣa tuyaḍ. Ṣaleḥ. Ih, ya weddi, ya weddi. Ixeṣṣ ɣa tuyaḍ ḥma ḥend ad igg ṛṛay-nnes. Umɣar ad tuyaḍ, ad t-id-yawi da. Maca kulci ɣa dam iraḥ. Marra mi xef tḍeyyɛeḍ tudart-nnem ad iraḥ. Ɛjen x wur-nnem a Amina. U ṣber. Kka, bedd x iḍarn-nnem. Iri d tamɣart. Tut, nḍar-it. Ddeɛ tudart-nnem. U semɣar yeǧǧi-m, arr-k ismezri. Tut a Amina, tut. Xmi ɛemmas wa tessined. Ad is-ittawi qaɛ. Qa yammu d amictab. Iryazen marra yammuggin a Amina. Wa disen bu raman. Tut a Amina, tut, tut, tut. Umecraḍ, ad ak-d-aseɣ zun ugar. Rusiɣ-ak ṛṛayes n jilj nekkini tiri. Cuni dɣi nekk taki sax. Xarek nḥarab. La a Bumecraḍ. La. Nekk tiri nican, yan. Cukk ack tessend bu ifiran rxan s izza. Ma ɣas twalid mi bu ifiran tekk tessaks lxir. Yak nṭeqt ɣir tharaf ɛawed. Min din jaru? Ur fhimeɣ. Bumecraḍ. Mara neqqim ak bu ifiran nraḥ marra yid-neɣ ɣer lḥebs. Nec, ssuq xseɣ ssumɛa. Ax iḥfeḍ Ṛebbi zi rḥbusat. Jarid akik iɛeyyeq, iɛeyyeq, iggaḍ zzbayl. U ṣṣafi ur zemmeɣ ad sqax mani. Maca ack-is isɛed n ṭṭfuyt. Ad ig min ixs. Ad iṭebbeq lqanun. Jwa ad ig min ixs. Akka, akka. Bu ifiran d lqanun. Iwa ad iraḥ ɣer lḥebs. Tsuɣ ayen d-asɣay. Iwa mi tenniḍ? Uca lejna n ttaɛmir. Ad ak-wckeɣ i lejna n lmarafiq lɛumumiya. Ttafqin? Waxxa. Iwa min tennid a Ssi Mimun? Ejj-ayi xars. La, mani ak ṣbaḥ xars. Ad yiri lxir, in ca Llah. La a Ssi Mimun, ina irux. Ick manec tuɣa ɣir lxuṭṭa? Ira uɣa iwejjed. Ssi Mimun, cek s wagra-inek. Ur ḥriz ci ad twesxed ixef-inek ag ijjen n bu lfira. Ggʷdeɣ ad ɣa ggeɣ ca n lmacakil. Wac ssneɣ bu lfira mamec igga. Ira d bu lfira. Ira. Rux ayennuɣ ag imxumbar-ines. Zi sa ci ḥaja taft gi taxxamt. Mux twarim ruxa aqa-aneɣ gi tmenya, yeɛni ɣaneɣ l'aɣlabiya. Bac ad nbeddel lmekteb, ixeṣṣ-aɣ aṭas n ccuruṭ. Bac ad nzemmar ad nexdem tandint-nneɣ s lqararat mi xef ɣa nṣadaq necni. Maca ixeṣṣ-ak ad tzeyyred ixef-inek bac ad teṭṭfed kulci deg ufus-inek. Cuc twarim marra min zrin zistizar amezwar, xa nsbedd bu ifiran ɣer ḥedd-nnes. Ḥedd ad ibeɛɛed ifeǧǧaḥen n ṭṭmeɛ-nnes. Qabileɣ ad ggeɣ beɛd ma yasi bu ifiran di lmekteb. Nican. Ixeṣṣ akk ad njebbed bu ṣṣdeɛ d amezgaru. Ad nraja ḥetta neṭṭef ixef-nneɣ mliḥ. La, la, ur kikum ttafaqeɣ ci gi manaya. Bu ifiran, mara ira d rrexba min tgam ya, a kineɣ d-ikka direct, uxa men laḥsan ad zaks nsizwa netta d amezgaru, ad nhenna ixef-nneɣ. Ǧi manaya waha. Mara nexs nexdem taḍmaɛ-nneɣ, ixeṣṣ zis nsizwa netta d amezwar. Min zid netta i ɛenda kulci. Ssi Mimun, min tennid? Ceqqaɣ belli bu ifiran igga amezggat. Ad ays nenna. Uca mamec tenna Nawal, ad ays nessizza beɛda. Wiyak ruxa d necc i iǧan lejna n ttaɛmir. Wa jjmi ad xedmeɣ ccɣer-inu. Bu ifiran, d necc i ɣa kum-t-ɣa ikksen. Ɣa hennam ixef-nkum. Ayenni n mmi ɣari nɣin-ay-t. Tuɣa yetɛacar-ay meskin. Cu semmḥeɣ yina. Yuzda diɣa meskin, ixṣu wa yedhar. Cekkiɣ ijj n ccikay ɣar wakil lmalik. Iwdan-a wa kisen tlfekkiɣ ar ɣa yafeɣ mmi. Nec ɣari rebɛa n ddalail contre iwdan-a. Tuɣa ǧaǧǧan di mmi. Ad tas lweqt i di ten ɣa feḍḥeɣ. Kenniw, i da yetfarrajen. Mara tufim mmi itwaran di fuṭu-ya, ra ɣa tiwd ɣar nnumru-ya di swadday. Niɣ ttaṣlet tiwd ɣar lmewqiɛ-ya wa. Had jehd a baba. Wellah ira lmumethil nican. D lmumethil a baba. Cekki ixṣṣan ad ggeɣ pilikulat. Iwa qa txeṣṣa ṣraḥ. Wa ɣa raḥ. Ṣaraḥ. Ṣaraḥ ɣa nečču. Ila ṣaggeɣ. Tamezgaru a s-tinid netqadac, barak Llahu fikum, i tesxedmed mmi. Wis tnin ad tẓad mi xef yeǧǧa. Ma yettiq nican niɣ lla. Txayel a Ssi Ṣaleḥ. Nniɣ-ac, beɛɛed i rebḥar niɣ wi ira kid ixemmet trabandu. Tɣebbit ttemniyat. La, imdukkel-inu. Cfaɣ am ittawiɣ s tɣerrabut-inu. Cciban-ayd mara teqqimed ammu, ɛemmas ad tmerced. Xa twarid Amina ɣi tajiba-s ad tɛic. Si Ṣaleḥ, yac? Baba-s Idil? Wenni netta. Leɛdem lajar a si. Amcahad. Ma ɣa mmi ma yemmuten. D acu k-t-yennan? Cenniɣ-t wan, minzi ur zuxx xas wa t-ufiɣ, qeḍɛeɣ rayas, nniɣ-as ɣir yemmut. Qqim, qqim. Menṣur, Amina texs ad ayi-tawi necc. Ṣaleḥ, a Ṣaleḥ. Mara s-tiyit neccin d imddukar, beɛɛed-as i Amina. Iwa qa mara wa tt-iwiɣ necc qa tt-yawi ḥedd nniɣen. U nettat wa tzemmar ad teqqim a c-traja ɣir ad tkemmel d iselman-nec. Tura ḥess ad ac-iniɣ. Twarid Amina, texseɣ-tt, u texs-ayi, u zi mermi, u ǧi ɛad nhar-a. Ay tawi-ac-d Ṛebbi waha. U qabil lemmer inna-c ixef-nnec ad tawid, ḥuma iɛǧeq-k-nni ussnayen. Qqim. Aqqa-yi, min dinni, mi zi c-ɛawneɣ? Rezzuɣ a c-iniɣ, tamezwarut, بارك الله فيك. Umi tesxedmed mmi, tɛawnet. Wis tnayen, rezzuɣ akid-i tbedded, ad t-afeɣ. Ayenni ɛermeɣ. Cuf, neccin tandint-nneɣ tameẓẓyant. Mri da yedda i lqiḍaɛ, tiɣur ur iṭṭef taɣerrabt yezwar. Ad twarid ussan ineggura, mara texs ad traḥ lxarij. Cekk wa tessined ḥedd zeg yina ixeddmen di manaya. Ḥader ɣir izrint, ad ten-sseqsiɣ. Ur ssineɣ ḥedd. Cekk zeggit wayeɣ, la? La, wah, maca wa dinni imiɣ ca. Minzi wa tessinet wayeɣ, ečč. Werǧin nemẓar di cumca. يخلق من الشبه 40. Tidet. Wa d ma yeqqac nna men ɣas. La, wa ssexca. Txayel mara tesrid xas ca n lexbar, niɣ tezrit, raɣ-ayi-d ɣer nnumru-ya. Acejjeɣ. Mac temsa tɛeṭṭaḍ nhar-a a Ssi Ɛebdesslam? Iraɣ-ayi ccɣer waha. Mac ka ccɣer ɣak? Bu Ifiran mra Tmaziɣt. Ccɣer, ur ǧuɣ seqsa nniɣ Ɛebdesslam. Nniɣ-ak iraɣ-ayi ccɣer. Ṣafi ya sṭa. Ur ac-seqsiɣ cwa, mac uɣin nhar-a? Ssa tsawent ukit bu Tmaziɣt. Ay, hay, hay, a Ɛebdesslam, wa ya Ɛebdesslam, tcin da. Wa tettu illa nec dagi d rrayes. Yuɣ ci da mmuzi lexrawat, ariɣ d rrayes. U ma mec dagi d rrayes, zemmaɣ ac-kkseɣ. Taxsa tessned. Zemmaḍ ad teffɣeḍ, ɣa-yi ccɣer. Hi teẓriḍ xafi uyac? Ɣa-yi ccɣer. Uḍɣ ɣa ifeǧǧeḥ mec tekka dak tmessi a Ɛebdesslam uyac. Mazid ṣewwaten xak. Rexras ad txeddseḍ. Wallahi ma ddak teqqim ɛqer xas. Wa tettu illa nec d Bu Ifiran. Tuɣa-m tusi ad tili txeyqet. Cemɛa tameẓyant, tura tɛad zdat-inu. Min texsed a Ḥusayn? Xseɣ ad tili d lebda mliḥ. Maca aqqa-yi da wejdeɣ ḥuma cmar ɣelbt ad tfaḥeḍ. Cu ma ijent tḥenǧat am cem i texdem lxedmet n Meẓyan. Wa bu lmusteqbel deg ljemɛiyya am ta. Tasem daɣ imatten d imeẓra. D aya i d ay-yectaben. Yusra, wallah illa ssiwareɣ-ak-im nican. U mara texsed di ucca ad d-aseɣ ac-m-xeḍbeɣ. Ḥusayn, ur ǧiɣ bu mesteɛd i lhadra xu. Mara trajid Idir, Idir qa yemmut. Ccinni bla ma tagred ixf-inem ɣa ci n ḥajet ur teǧǧi. Ay usreɣ qa necc wellah illa t-xseɣ cem. Necc ṣṣaraḥa qa nuɣ akis da ɣir di rxedmet. Mani ɛad ad awiɣ ijjen iḍfar tabrit-nnes, u ɛad akis kemmreɣ tudart-inu tekmer. Ssneɣ illa twarid-ayi d lmujrim u mec amṣaleḥ. Maca lla a Yusra, ur ǧi ci am. Minzi ɣa ssneɣ necc? Tidet tenḍar a yemma d asegmi. Ɣaɣ-d gi xiriya. Yemken ur ǧiɣ ci n mmi-s familya. Maca ɣari aṭas n leḥwayeǧ ur ǧint ci ɣa ḍawen familya. Ɣari ur d aṣebḥan a Yusra. Mara tewwid-ayi, ur cmi txessi lxir. La walu, qa ɛad wa tḍaɛ zi lweqt yerni. Ixni melmi ɣa s-nlijmeɛ lmejlis? Di uccan n lexmis. Maca muḥal ma d-tas. Xseɣ ad ggiɣ ca n ḥajet ad dayes rhiɣ. Melleɣ aɣimi jar rebɛa n leḥyuḍ. Setti, mi texsed ad tegged ɛla sslama? Ɣaneɣ da zzitun d aṣebḥan di Bufaquc. Iwa ḥliɣ ujeǧǧif-nnem. Xseɣ ad arẓmeɣ ttaɛawniya n zzitun. Awa ɛzem tnayen. Iwa tiwecca sewjed-ayi tmenyat. Ncallah kulci ad yiri. Ḥuriya. Wah, ggareɣ-cen di YouTube. A weddi, qa mara qqimeɣ da Faṭṭa tawi-d deg ujeǧǧif-nnec. Awiɣ-t-id, eǧǧ buɛad. Ɣak rexbar belli nɣin Idir. Ssawleɣ xas di lqahwa. Nniɣ-as ma ɣa yettuɣ deg ucca-nnes. Tili hniɣ. Wa tteswart-a zzayes necc aɣrum. Wa dac sɣeɣ ca n matériel ijhad a Jabir-inu. Nniɣ-ac. Tarbiḥt-nni n Sbanya. Sqaden can 12 niɣ ɛad? Weddi tuɣa ɣanayt. Qa yemken simana-ya ad yiri ca. Maca wa ǧi ɛeṭṭan cwayt. Confiance. Ad xeddṣen, ad xeddṣen. Nniɣ-ac. Wi ẓrin zzi Musa mi yenɣa Idir? Ɛabid. Wah, yenna-s Lḥusayn, Ɛabid si tɣarbit, tuɣa akis n Musa. Maca umi t-yuk tasuqaṭ-as, tuɣa Musa weḥd-s. Idir wa yemmut ca. Mamec wa yemmut ca? Ẓad akidi mliḥ. Mi s-tekka teḥfa tuqart-as. Tagzumt, tagzumt. Aqc. Axmi idammen, mmasen x utriku. Maca later n tqaṭest, Walu. Nican. Tessned mani yewqeɛ manaya di hwiddi-nni? Wa, wa, wa. Kka kidi. Zid, zid. Ini ur tqerreb ci ḍnit. D Ṛebbi tɣelṭeḍ a Jabir. Qa nettat aṭas d tameẓyant, ur tezmar ad ac-d-tban. U mamec twariɣ nec, Musa wa izemmar ad aneɣ-yeɣdar. Ijj d ijj tqartast wa. Iɛeqq cettanit. Tsemma yeɣdar-aneɣ Musa. Netta, netta, netta. Ḥessa cin. Ur s-qqar walu i Lḥusayn. Ḍfar-it. Anda Musa? Ok. Ɣas lḥeqq min dam-iqqar. Idir immut. Waxxa qa iddar, qa netta ɛemmas wa dam-inni qa t-xsex c mamec dam-t-inna Ḥusayn. Maca ɛawed Ḥusayn qa wa t-tessind ca mliḥ. Ani xas qa netta ixdem ɣas rrḥ. Maca Yusra, qa wa tzemmad ad tessned Ḥusayn mliḥ, mara wa kis tmuned, wa kis tessiwred. Uc-as cwit n lweqt, wa ɣa min ɣa texsad. Maca ɣa ma kis tekksed ca mara wa ibaɛa ad iṣarḥ. Wayyak a Yusra. Wa d bu ifiran. Wa yessin ca. Nec bekkax xanni gra n Idir. Xseɣ a c-iniɣ asrar-nnes marra qqint ɣari. Ɣari ijj n lvidyu danitatit, iḍhar a c-infeɛ mara texsed xafi tesɣed. Min daysen di vidyuwat ɛawed? Iwa, cḥal dinni? Ama tɣir tinɛacin tmenḍant-nni. Ruḥ, min ɣa k-ggid, min ɣa k-ggid. Picante? Min da tegged? Mu texsed a ɣak d-aseɣ dani? La, merḥba bik. Adda nnec. Ḥdajeɣ-c g ijj n sserbis. S min da teḥdajed? Wa iɛedder ad nessiwer. A nekka a nraḥ ɣa ca umcan ad dayes neksi rraḥt-nneɣ di rhat xar. Minzi wa xseɣ ca ad nṣeddeɛ Cafiq. Acemmi texsed? Neccin.